Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee arpu kimi kangvai. Jakhong niphai phli arni Diphu Taralangso along Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee arpu kelarpon ajaimek pini pachunpon. JAFA KADC kedamtang ningkan hini aphrang bangso a-committee chepamiponsi halaso ahut Samphri Bey aphan maiphu lapen Dijit Ronghang aphan kongchunbang arpu pekponsi ningkan hini apharman alanglitum pen chepangtangpon pemesi non puthot 2026 pen 2028 apharman akimi maiphu lapen kongchunbang lapen committee abangphu abangphi pini chepamiponlo. Bangso ajaimek along Doctor Longsing Teron, PhD Mass Comm lapen Chief Advisor Central Committee JAFA tame chetongdunsi journalist atum asai aphuthak than paredun. Halapu Samphri kimi abirta alo a-Chief Editor mate ahemphu Kiri Ronghang, Advisor JAFA KADC lapen Thekar abirta alo achapbang Klangklir Teron, Advisor JAFA KADC atum ta chetongdunsi JAFA KADC keklem kedam kemeji aphan than paresi akimi arpu kedeng atum aphan ahirjume pidun. Diphu pen birta pangrumdun, Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Assam kihek pen JAFA Karbi Anglong District Committee apor nangplenglosi puthot arpu kimi kechelar pu, ban arpu kisi arpu kimi kechelar. Lason nangchetong along ne ning arong ulo. Atheke journalist atum aphan mate pherangke atum aphan isi security and safety kipiji pen kachiningriji, bidi sore chepachoiji, laso isi ahong klam mesen longlo. Lasi non kevangji arni ning thelo la non akimi maiphu Ran Rongpi lapen chunbang Sahil Ingti latum klem pame dam pame pen pherangke mate journalist atum akiduk kisung lapen ke koson pen laso along karjapdun, mane kacherapdun thekji, karjapdun thekji, laso abang klempo, dam pamepo pusi ning thelo. For Assam. আজি নতুন বডি, পুৰণা যিখন বডি আছিল, কমিটিবোৰ, এইটো তাৰমানে সময় হৈ গ'ল। আৰু এইটো কাৰণে নতুন আজি বডি ৰিচাফল কৰি পুনৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি গঠন কৰিলে। আৰু আশা কৰোঁ আগন্তুক দিনত যাতে আমাৰ সাংবাদিকসকলৰ যিটো security and safety, তাত মানে যোগদান দিব পাৰিব, তাৰপিছত সহায় বা থিয় দিব পাৰিব বিপদ সময়ত, বা অন্যান্য যিটো সমস্যাবোৰ ইয়াতে সমাধান কৰিবলৈ আলোচনা কৰিব এটা প্লেটফৰ্ম এটা ভাল হ'ব বুলি মই আশা কৰোঁ। আৰু এতিয়া অহা দিন নতুন সভাপতি ৰূপত ৰাণ ৰংপি আৰু ছেক্ৰেটাৰী চাহিল ইংতি, ইহঁতে ভালকে কমিটিখন চলাই যাব বুলি আশা কৰিছোঁ। Choro parpiklo, ilitum aphan pini arni Journalist Association for Assam pu Assam kanglong penang o award, penang an award kedengdun dolo, lapen pini abang Central Committee pen direction ateng pen Guwahati pen lamthe vansi pini ilitum along Central Committee along Chief Advisor Sir Doctor Longsing Teron akehai, alangli pen bidi sore chorju pen chethan pen lapen ilitum along dobom non ex lo President akehai Samphri Bey, alangtum bidi sore chethan pensi pini nelitum laso body abang parjaplo. Lapen te laso parjap along mesen pensi parjap longlo, nelitum along advisor Kiri Ronghang ta alangli ta nangchetonglo. Lapen te Klangklir sir ta nangchetonglo advisor, lapen ilitum along Doctor Longsing Teron akehai alangli tame nangchetonglo, mesen pen lamthe nangthankanglo, koson nangke klem nangjima, koson a-ot adurtong do nangjima, lapen te non eporte la din bo aputhak alamthe penang nangthan kanglo, nangbujai kanglo, lasi ning thepiklo, alanglitum aphan choropiklo, lapente non ephrang kevangji abang nelitum kematha jongjong abangke lapusi mathalo. La ilitum aphan a-safety, mate ilitum aphan akerai komji aphan nelitum jongjong pen chematha ponlo, committee pen chethan ponlo, labangke workshop abangke nithom apharman dengponpo all Karbi Anglong. Labangke komane District Press Club pu matha nangnelo, komane Digital News Forum pu nangnelo, komane ason ason pu chematha nangnelo, lake workshop aphan ke ilitum a-document si kenangji, mate keraikom certificate si nangji apot charli dunlo pu a-proof kenangji apotsi neli kadokave Karbi Anglong solangdorot tokbang pen chenglok, thanbang pen chenglok, news along klemdun an atum aphanta choningrilo, nelitum along apor nangchipidunpo, lapente horang nangpidunpo pu ningthe ponlo, lapente Karbi Anglong Autonomous Council along ko-an mate nelitum iri kengkam chipidunpo, lapente nelitum penang an sai kedeng aphan bor-iponpo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.